Já, komið sæl. Nú erum við aftur komin í heimaæfingar og hérna er stutt yfir það sem við getum gert en það má alltaf gera meira og svo framvegis. 5. dagur, 15. Skal vi gå tilbage? Ok. Tekniæfingar, gafhreyfingar og skulum kíkja á hérna myndband. Þetta er bara tekniskóli KST, gafhreyfingar. Það er ágætt að Gafhreyfingar eru mjög mikilvæg hluti í knattspyrnu og það er mjög mikilvægt að æfa og til þess að sóla andstæðinginn eða koma snögglega frá andstæðingnum. Þegar þetta orðið svona sjálfkrafa þá ertu orðin mjög góður í að gera gafhreyfinguna. Þannig að þú þarft að endurtaka gafhreyfinguna mjög oft á hverjum degi til þess að vera góður. Stundum ert í þeirra stöðu að þú þarft að taka gafhreyfinguna vinstra megin eða hægra megin og þess vegna er mikilvægt að æfa báða fætur. Það þykist að það fara að gera eitthvað. Byrjum á einfaldri gafhreyfingu. Ok, nú skulum við kíkja á næsta æfingu. Þetta er föstudagurinn. Þetta er Action æfingabingo og til þess að klára bingo þá þarf að klára allar æfingarnar sem eru tilgreindar hér. Þið sjáið hérna betur á bakvið hérna kviðæfingar, þið þekkið þetta, armbögur, bakæfingar, 10 sinnum, taka svo allt saman 3 svar. Og hérna er smá áskorun. Halda lofti 100 sinnum, þetta er bara á ristinni og passa eins ég ekki bara yfir loftið. Klekka á öklan, koma smá bakstinn á boltan og gefa alltaf aftur til ykkar. Og þetta er bara skemmtilegt og vonandi ná þessu sem flestir. Þannig að ábyrgð hvað og mann guður með þetta, stoppum þetta. Þetta er náttúrulega bara styrtar og tekniæfingar, skalla í vegg, passa ykkur að vera ekki með eitthvað grjótharðan bolta. Þetta er svona aðeins bara reyna að hafa fjölbreytileika. Ok, kíkjum á næsta, þetta er föstudagurinn, svo er hérna mánudagurinn. Og athugið það þarf svolítið pláss í að gera þessa æfingu. Ef þið hafið möguleika á því að fara út á sparkvöll eða eitthvað svoleiðis án þess að það sé múgur á markmanni þá er það fínt. En ef það er ekki og þá er líka allt í lagi bara að taka bunga af tekniæfingum og vinna í því það sem við höfum verið að gera. Þetta er verkst í þetta. Það fyrsta sem maður þarf í huga þegar kemur að klára færi er að hugsa ekki neitt. Það er bara að vera fljótur að velja það sem maður ætlar að gera og alltaf eftir æfingar þá æfðum við saman nokkurir félagar að klára færi. Ok, svo er það hérna þriðjudagur 20. Hérna erum við með klippa frá HK, hérna Valgeir Valgeirsson, ungur bráðnilegur leikmaður. Ég held að hann sé að vera atvinnumaður í dag. Make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make us stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Svona þetta tilbaka hérna ok svo erum við hérna með stólið bæmun sem þeir taka hérna degæfingar. Það er ágætt að kíkja á þetta, láta að pika á eitthvað út í þessu. Gera eitthvað hreyfitegir og æfingar. Það er ágætt að skapa í opnaborði og læra þetta.
hægri tóra niður brjóstinu og ýta svo fætinum upp. Ok, þetta er ekki meira í bili en hérna, þannig að þið fáið þetta svona og síðan er bara að æfa sig, æfingin skapar meistarann og vonandi átt.